Tere tulemast vaatama taas saadet Elu küsimus. Mina olen Agnes Pulk TV7-st. Ja mina olen Maria Madis Elukultuuri Instituudist. Nii nagu eelmises saates me rääkisime soosegadusest ja uurisime selle teoreetilist tagapõhja, siis tänases saates on meil külaline, kes ilmestab kõike seda oma looga. Tere tulemast saatesse, Laura Usin, 27-aastane noor naine, kes on täna abielus, kuid sinu tee abieluni ei olnudki nii-öelda sile ja sirge, vaid sa oled läbi läinud ka päris rasketest aegadest. Ja nimelt sa kogesid teismelisena, et tahaksid olla hoopis teises kehas ja üldsegi mitte selline kaunis naine, nagu sa praegu oled. Kuidas sinu elus see soosegadus alguse sai? Tere ka minu poolt. Soosegadus oli seotud mitme aspektiga ja see sai alguse ikkagi pigem sellises varajases või keskmises teismeeas vanus, et mil ta algas võis olla niisugune vanus 13-14 ikkagi. Ta tuli vaikselt, ei tulnud kohe päeva pealt, vaid et tuli erinevate aspektide läbi. Et kõigepealt oli üks mõte, siis sellele ta ehitus niimoodi vaikselt. Kuniks siis üheks hetkeks, mis ma võisin olla äkki 14-15 sinna kanti, tekkis see tunne, et ma olen vales kehas sündinud, et ma tegelikult peaks poiss olema. Ja siis see ikkagi kestis mõned aastad. Ja mis need aspektid olid? Sa ütlesid, et see tuli samm-sammult. Kas sa tagant järgi oskad ka välja tuua, millised need sammud olid? No ma üleüldiselt, seda kindlasti mõjutas minu lapsepõlv. Minu vanemad olid koos. Mul oli ema poolt üks õde, isa poolt 2 venda, 1 õde. Me olime selline suurem kärgpere. Mu isa poolsed sugulased juba elasid eraldi, aga ma kasvasin koos oma õega üles. Ma arvan, et selline ebakindlus üleüldiselt inimesena, võib-olla siis ka tüdrukuna, aga tulevikus naisena tekkis sellest, et ma ei saaks öelda, et mu vanematel oli kõige ladusam kooselu. Mu isa oli tihti ära ja kuidagi seetõttu ma olin palju emaga koos. Isa kohta veel nii palju võib-olla öelda, et mu isa oskab väga hästi täiskasvanutega suhelda, aga lapsena ma temaga ei suhestunud üldse. Et ma ikkagi tundsin, et ma olingi nagu ema laps. Et mina tundsin mõneti, et mind kasvatas üks vanem. Et nüüd täiskasvanuna ma saan mõlema vanemaga hästi läbi, aga ikkagi lapsena kuidagi oli see ühepoolne. Ja lapsed on erinevad. Mõni laps võib-olla vajaks just, et isa oleks selline, kes võib-olla toetab ja on selline armastav, aga mõni laps vajaks natuke karmimat kätt. Ja ma ütleks, mina olin see laps, kes vajas natukene niisugust karmimat isa kätt. Ja ema andis endast parima, aga ta ei saa olla isa eest ka. Ja eks sealt võib-olla juba natukene hakkas see lonkama seda jalga. Mind ka narriti palju lasteaias, ma tundsin ennast erakuna, ma tundsin ennast välja jäetuna, ma tundsin ennast teistsugusena. Ja nüüd, kui ma siis läksin kooli lõpuks algklassidesse, siis alguses tundus kõik hästi, aga mingi aja peale tekkis seal ka väike kiusamine. Siis ma vahetasin kooli lihtsalt huviringide tõttu ja seal siis läks see kiusamine ikkagi palju suuremaks. Eks ma kindlasti andsin neile ka põhjust ennast narrida, ma läksingi kergesti endast välja ja ma reageerisin, et see oligi lõbus, aga ega keegi ju, lapsed ei ole halvad, nad lihtsalt püüavad ennast kuidagi välja elada ja kuidagi süükene see narrimine kaugendas mind teistest ja ma tundsin ennast eraldi ja välja jäetune üksikuna ja võib-olla jah, et kodus oligi see, et ma olin emaga ikkagi väga lähedane, aga ikkagi teismeline ja noor, võib-olla ei taha kõike jagada, et siis selline üksildustunne kindlasti oli minu sees. Kui ma olin 11-12 sinna vahemikku, siis ma hakkasin vaatama Jaapani animatsioone, anime, oma sõbranna siis soovitusel. Alguses oli võõras, eriti ei tahtnud tegemist teha, aga ma olin võib-olla natuke ka selline internetilaps, et iga võimalus, mis sais, ma tahtsin olla arvutis ja siis hakkadki vaatama aina rohkem. Ja need asjad, mis ma algselt vaatasin, iseeneses olid üsna süütud. Need olidki nagu multikad.
ja ajapikku mul tekkis neid sõpru juurde, kes minuga jagasid mu sellist Jaapani huvi, see ka kasvas, ma hakkasin kuulama Jaapani muusikat, ma läksin niisuguseks Jaapani armastajaks ära täitsa ja vaatasin palju neid animesid. Ja ühel hetkel siis mul oli üks sõbranna, kes tutvustas mind homoseksuaalsele animele. Ja ka see alguses šokeeris mind. Aga kui see inimene on sulle lähedane ja sa vaatad talle alt üles nii-öelda natukene nagu eeskujuna, ta oli minust vanem ka mõned aastad, siis ma tundsingi, et võib-olla siis kui temale pakub huvi, ta nii vana juba ja nii tark, et ta oli hästi tubli õpilane ka, siis ma võtsingi nagu teda sellise usaldusallikana ja siis hakkasin ise ka aina rohkem sinna kaevuma. Aga mis siis juhtus ongi see, et see nagu tundub, et mis seal siis ikka on, et vaatad kõigest nagu seda, et need olid sellised, need olid lihtsalt väga õrnalt romantilised nagu sarjad, et ei olnud midagi roppu. Aga ta on nagu sellasi, et ta on nagu kanep, et ta on selline, et kes teeb, öeldakse, et kanep on see gateway drug, et kui sa kanepit tegema, siis võid hakata teisi narkootikume ka tegema. Ja eks ta läks sinna kanti küll, et ta oli selline väike uks lihtsalt. Aga kui see uks juba on avatud, mis sealt siis kõik muu võib sisse tulla. Ja juhtuski nii, et see seltskond mul ümber kasvas nendest sõpradest ja kõik see animemaailm ka, et üldse Jaapanis see androküünsus on hästi suur teema, et vahest ei saagi aru, kas see on naine, kas see on mees. Ja kuna ma tundsin ennast nagu natukene sellise tulnukana või võõrana oma vanuste seas, siis ma hakkasingi mõtlema, poistele ma ei meeldinud, nemad mind üldse ei sallinud. Äkki mulle meeldivad siis tüdrukud, et võib-olla niipidi. Aga siis aina rohkem lähed selle sisse ja oled internetis ja loed foorumitest asju, vaatad videosid, leiad neid inimesi, kes ütlevad, aga ma arvan, et ma olen vales kehas üldse sündinud. Hakkad ka mõtlema, et äkki ma olen ka, et miks ma ennast muidu tunnen nii halvasti, et miks ma ei ole kuidagi rahus või miks mul ei ole hea olla. Ja ega need on ka sellised delikaatsed asjad, et neid võib-olla kõigile ei taha rääkida, et oma vanusekaaslastele julged rääkida, aga ega nagu ei jookse kohe vanematele rääkima, et ise saad ka aru, et natuke veider. Et sealt ta nagu saigi algus, et ta läks nagu sammhaaval. Eks mingid aspektid, mis olid, oli see ka, et ma hakkasin kasvama ja ma sain aru, et rasva jaotus mu kehal. Ma olin vahepealses seisus, ma tundsin, et ma olin nagu tüse. Ma olin täitsa tavaline varajane teismeline, aga ikkagi kuidagi endal on ebamugav, siis ma hakkasin nostma poiste T-särke. Ja siis nagu sealt juba mitu aspekti korraga, et tunned ennast natuke ebamugavalt tüdrukuna, siis mõtled äkki tahaks üldse poiss olla, siis lõikasin juuksed maha, kõik läks niimoodi ehitus järjest. Just kui sa ennast tagasi kerid nüüd sellesse perioodi, kas sulle tundub, et see põhiline tõukejõud oli see, et ma tunnen ennast tüdrukuna halvasti ja ma ei taha olla tüdruk? Või oli ka seal juures see, et ma tegelikult tahaksin olla poiss? Või oli see pigem ikkagi nagu selline otsing mingisugusele vahepealsele androküünsele või mingisugusele kolmandale variandile või millelegi, mis on selle kuskil vahepeal? No ma ütleks, et teismelised üleüldiselt on väga segaduses. Et nad ise teavad ka seda üldiselt. Et seal oli kõike seda kolme. Et eks mind hirmutas see, et ma nägingi, et minu ema on meeletult rügas, ta käis mitme koha peal tööd, ta on väga tubli inimene. Aga see kõik ju ka mõjub väsitavalt ja rusuvalt ja mul tekkiski see hirm, et kas näiteks emaks olemine tähendabki sedasi olemist. Et mis sest, et ma austasin oma ema ja kui ma olin väike, ma olin oma ema fänn. Väga armast, nagu siiani saame väga hästi läbi, aga eks mingi hetk ikkagi tekib see nagu ühendus, et mu ema on naine, mina on tüdruk, minust saab naine, mu ema on ema, kui minust saab ema, kas me siis oleme samad, kas siis emaks olemine tähendabki nagu neid raskuseid. Ja see hirmutas mind hästi palju. Väga, jah. Et sa kogesid, et su ema oli nende koormata üksi, ta võis olla võib-olla depressiivne või ta oli väsinud, ta oli õnnetu, saan ma õigesti aru? Jah, ma ütleks, et ta oli, ma ei tea, kas ta depressiivne oli, seda ma ei oskagi öelda, et eks ta oli väsinud ja ma arvan, et oli hetki, kus ta oli õnnetu, oli hetki, kus ta oli rõõmus ka, aga võib-olla lapsena ma nägin seda õnnetust ka palju. Et jah, kõik see ja siis samal ajal tekkiski see tunne, et aga meestel ei ole nii raske. Tundus nagu ebaõiglane mõnes mõttes,
et ma nägin nagu ainult ühte poolt nii lähedalt, teist poolt ma eriti lähedalt ei näinudki. Et noh, mu vanaisa suri, kui ma olin 7, et noh, ma olengi nagu naiste seltskonnas üles kasvanud, et ma tegelikult ei teadnud, mida tähendabki olla mees. Sinu isa töötas välismaal? Mu isa töötas päris palju välismaal jah, et ta oli mitmed nädalad ära, siis ta oli vahepeal kodus, oli jälle nädalaid ära, et tegelikult ma ikkagi nägin teda vähem. Ja siis ma arvan, et mul tekkiski selline romantiline ettekujutus, et meestel on kõik hästi. Tänaseks ma nagu tean, et mõlemal on omad väljakutsed, aga tol ajal. Ja eks seal oli ka see, et kuidagi keeruline oli mõelda, et minust saab nagu täiesti meesterahvas. Nii et siis tuli võib-olla see androküünsuse asi, et otsid seda vahepealset, et sa ei taha omaks võtta seda, et sa oled naisterahvas. Sa püüdled meesterahva nii-öelda kuidagi välimuse poole ja üldse olemise poole, aga samas nagu võib-olla see on ka hirmutav, siis sa natuke nagu jääd ikkagi tagasi ja päriselt ei saa ju ikkagi, sa ei saa oma kromosoome muuta, et sa võid oma visuaalset välimust muuta, kui läheb hästi, näed välja nagu eesmärk oli, aga et see on ka nagu kaheldav. Ja. Aga nüüd, kui aeg edasi läks ja sa kasvõis sõbrad tekkisid juurde kõik, kes ka seda mõttemaailma jagasid, et kuidas see maailm seestpoolt välja näeb, kui sa oled 15-16? Ma ütleks seda, et see on grupp teismelisi, kes kõik on väga segaduses. Nad on hirmul, neil on pereprobleeme palju. Ja nad ongi selles paanikas, kus nad tahavad ennast leida, nad tahavad kuidagi kanda, kinnitada, tunda, mingid juured kuskile alla ajada. Ja need teismelised teevadki kummalisi asju, neil on omad mingid huvitavad maneerid, huvid, aga nad on ka katki. Et selline põhiline seltskond, kes mul tekkis, mul oli üksikuid sõpru ka väljaspool seda seltskonda, olid ka mõned, kes ei olnud üldse nii katkistest peredest, kes lihtsalt läksid, kasvasid sellest välja ja oligi kõik. Aga oli ka neid, kes palju oli toitumishäiret, et anoreksia näiteks oli üks poppasi. Seda oli ka teistes seltskondades, see ei pidanud ainult olema Jaapani seltskond, aga paljudel teismelistel oli probleeme siis söömisega. Et seal oli ka, et minu seltskonnas oli selline näljutamise kultus, ütleme nii. Kõik tahtsid hästi peeniksed olla, aga mida peenem sa oled, seda mehelikum sa välja ka näed, et sa saadki seda androküünset või mehelikku välimust nagu taga ajada. Ja eks seal oli küll, seal oli näiteks üks tüdruk, kellele ma väga vaatasin ka jälle alt üles, et ta oli mulle eeskujuks, ma mõtlesin, et ta on nii lahe ja ma tahan nii tema moodi olla, ta oli väga tark. Tal oli väga kõrge õppeedukus, meeletult lai silmaring, väga andekas, hästi nagu palju oli tal antud. Eks oligi, et ta oli nii atraktiivne, ma tahtsin ka tema moodi olla. Ma ei olnud ainus, et meil oli seltskonnas veel tüdrukuid, kes siis tahtsid tema moodi olla ja eks me kõik nagu muutusime aina rohkem tema sarnaseks. Aga fakt on see, et tema tuli väga katkisest perest, teda üldse kasvatasid ta vanavanemad. Et teised, kes meil seal olid ka, ei olnud nagu näiteks 2 vanema perest, et paljudeski kohtades olid nagu katkised suhted ja mõned võib-olla, kellel oli 2 vanema, ma ei tea, mis neil kodus toimus, aga nad ei olnud päris nagu võib-olla heas kohas endaga. Et tänaseks nüüd ma enam nende inimestega ei suhtle, ma lihtsalt see suhtlus vajus ära. Ma ei tea, mis nendest päris saanud on. Ühe tüdrukuga ma sain nüüd kokku see suvi ja minu rõõmuks tal läheb päris hästi, et ta ei ole enam nendes asjades kinni, millest ta oli teismelisena kinni. Et ta on tulnud sellest välja, et ta toitumisega on hästi, et tal on nagu palju tervem minapilt, et sellest on mul hea meel, aga ma tean, et kõik ei ole välja tulnud sellest, et on nagu neid ka, kes jäid sinna kohta kinni. Kas keegi on läinud ka soovahetuseni? Jah, niimoodi konkreetselt on küll, jah. Kas seal seltskonnas olid ainult tüdrukud? Selles tuumikus olid tüdrukud, aga eks seal oli ka neid niisuguseid, tihtipeale see nii, et sul on mingi tuumik seltskond, aga sa suhtled veel teistega ka, et seal oli küll meesterahvaid, aga näiteks mina nendega ei suhelnud, mina suhtlesin ainult tüdrukutega. Ja isegi need, kes selles võib-olla tuumikus ei olnud, ka nemad ikkagi elasid läbi sellist soodüsfooriat või endas kõhklemist, et see oli nii nagu suur teema, et peaaegu kõik tüdrukud, kes olid sellises Jaapani skeenes sees, mitte kõik, aga peaaegu kõik minu meelest läksid korraks niisugusest nagu orust läbi, kus nad siis kahtlesid oma soost, tahtsid võib-olla olla mehelikumad või mehed ja mingi hetk tulid välja, aga kõigil ei läinud nii kergelt ja näiteks ongi inimesi, kes ka jäid sinna.
aga mis siis sellel teekonnal on, et vaatad neid multifilme, eks ju, ja ühel hetkel noh, et mis need sammud on või kuidas, mis sulle siis öeldakse, mida sa siis täpselt teed? Kuidas see teekond on? No need multikad ka või noh, anime siis, nad tegelikult ei olegi nii süütud peale vaadates. Ma arvan, et täiskasvanud inimesed, kes neid vaatavad, kes on väga teadlikult, saavad sealt seda meelelahutust kätte ja suudavad võib-olla eemale jätta seda negatiivset. Et nad ei ole loodud eesmärgiga nagu laiendada mingit propagandat, lihtsalt Jaapani kultuur on teistmoodi. Aga noh, näiteks üks huvitav näide oligi see, et ma mingi aeg tagasi, just mõned päevad tähendab siis, jäin uurima mingit anime asja ja siis ma tuli meelde üks tüdrukute anime, mida ma vaatasin. Siis, kui ma veel täitsa tundsin ennast tüdrukuna rahulolevana. See oli niisugune Merineitside anime, noh tõesti hästi tüdrukulik, niisugune laste nagu asi. Ja mis oli hästi huvitav, mul tuli meelde, et seal oli ka juba noorte tüdrukute seksualiseerimist ja seal oli noh, nii-öelda 2 siis lauljat, kes olid õed, aga ka nende omavaheline võib-olla selline füüsiline, nagu mida välja näidati, oli kergelt seksuaalne. Siis mõtlesin ka, et appi kui häiriv, et ma lapsena ei saanud aru sellest. Aga nad olid nagu portreeritud õdedena. Ja üks nendest oli natuke poisilikum, üks oli nagu naiselikum. Et sealt tuleb ikkagi niisuguseid väikseid asju läbi ja kui me vaatame neid teadmata täpselt, mis on, siis ma arvan, et need hakkavad alateadlikult seda aju mõjutama. Noh, et võidki vaadata väga sellist lapselikku asja, aga seal võib olla midagi. Noh, üks asi on see, siis on konkreetsemad animed, mis juba nagu ongi selle eesmärgiga tehtud sellele vaatajaskonnale, kes tahabki vaadata 2 mehe või 2 naise vahelist nagu armastussuhet. Need võivad minna väga pornograafiliseks. Et tihtipeale seal on nii õhkõrn piir ka, et kui sa hakkad vaikselt vaatama, siis järsku sa mõtled, oi, ma olen siuksesse kohta sattunud. Et eks seal on need siis, kui mina olin teismeline, oli populaarsed foorumid, ma arvan, tänapäeva noored enam ei tea, mis need on, aga isegi noh, selline foorum nagu Lapse mure oli kunagi. Ma mäletan, ma ikka kirjutasin sinna oma tunnetest, kuidas ma tahaks olla poiss ja et noh, et sealt noh, siis saad mingid mõttekaaslaseid ja YouTube. Et seal oli juba tol ajal nii palju materjali, et noh, keegi võib-olla su sõbrannadest vaatab, saadab sulle ka, on ja ise vaatad, saadad ja siis kuna seal on need soovitusvideod kõrval, siis sa seal vaatad ühe ja siis vaatad teise ja vaatad 3. ja seal nagu jõuadki niisugusesse nagu auku lõpuks. Et see meedia on nii lai ja ta ju ei ole noh, tsensuuritud. Selles suhtes me võime vaadata ükstapuha mida ja teismeline ei suuda eristada seda, kas see on nagu kvaliteetne või ei ole, et ta läheb selle emotsiooniga kaasa. Sa sattusid ise ka sinna LGBT nii-öelda siis kogukonda ja tegutsesid seal ka mõnda aega ka ise, kas noortekeskuses või noortega? Jah, sellega oli täpselt nii, et kui ma olin tegelikult nagu vaikselt välja tulemas sellest, siis ma endiselt ikkagi identifitseerisin ennast nagu LGBT noorena. Mul oli endiselt veel kõhklusi näiteks oma seksuaalsuse osas. Ma nüüd ei mäletagi, kas ma enne 17-aastast eluiga käisin seal, aga pärast kindlasti. Ma käisingi Tallinna kontoris, meil olid seal üks noorte õhtud, et ma pakkusin ennast ka vabatahtlikuks, et noh, mingid mänge teha ja niimoodi. Aga noh, üldiselt see läks ikkagi niisuguseks vestluseks, et kõik, kes seal olid tüdrukud, poisse ei olnud. Et noh, võib-olla see nagu ütleb ka midagi, et see kuidagi käib tüdrukute seltskonnast läbi, eks ole. Noh, nagu te eelmises saates rääkisite ka, et see nagu puudutab just tüdrukuid. Et jah, et seal sai käidud küll, et see ei jäänud väga pikaks see periood, et üks hetk ma ise nagu tundsin kuidagi, et noh, esiteks ma tundsin, et see ei ole õige ja teiseks ma tundsin seda, et kuna ma aina rohkem olin aru saamas, et ma ikkagi nagu ei suhestu sellega. Ja siis, kui ma nägin nende noorte suhtumist näiteks noh, heteroseksuaalsetesse inimestesse, see oli päris vihane. See oli ikka selline, noh, öeldi õelaid asju ja noh, see ei solvanud mind, aga mul oli kuidagi sobimatu olla seal, ma tundsin, et väga sallimatu heteroseksuaalsete suhtes. Sallivad inimesed olid väga sallimatud. Noh, eks nad olid ka teismelised, neil olid see valu ja siis nad tahtsidki seda projekteerida, kelle peale projekteerida, noh, teiste, kes ei ole minu moodi nende peale. Et noh, mõnes mõttes ma saan neist aru, et nad olid tõesti ikka katkised teismelised, et nad rääkisid oma pereolukorrast, et seal oli ka ikka raskeid juhtumeid, et noh, lihtsalt kahju, aga noh.
Aga kas oli ka periood, kus sa päriselt tahtsidki oma sugu vahetada ja seda nagu ette valmistasid? Sel ajal, kui mina sellest läbi läksin, ma olen täna 27, eks ole, 13-aastasena ma olin 14 aastat tagasi. Ja see ei olnud tol hetkel nii-öelda levinud teema, sellest ei räägitud väga palju, see oli hästi undercover niši teema, et sa pidid oskama otsida, et infot saada. Ja ma olin, alguses oled nagu kuidagi segadusest, sa isegi ei mõtle sellele, sest see tundub nagu suur otsus. Ma arvan, et ma olin ka keskmisest alalhoidlikum. Ma olen üleüldse nüüd natuke ettevaatlikum inimene, et tõenäoliselt ka tänu sellele ma ei teinud mingeid nagu suuri otsuseid, aga tol ajal see ei olnud ka teema, et sa pead nii kiiresti kui võimalik saama nagu need ravimid, et ka need, kes rääkisid näiteks YouTube'is sellest, et nemad ei pushinud, see oli tol hetkel, et neid ei olnud palju. Nemad nagu lihtsalt rääkisid, et nüüd ma nagu teen sedasi, nüüd on seal kohas, ma olen rahul, et pigem oli see, et nad rääkisid oma teekonnast. Aga ütleme nii, mida vanemaks ma sain, et võib-olla selline juba 15-16, siis ma ikkagi läksin sinna kõige sügamasse kohta, kus mul oli see teadmine, et esiteks mulle pakkus vastikus see tunne, et näiteks mul on rinnad, ma nii häbenesin seda, siis ma hakkasin ennast kandma niimoodi küüru, et niikuinii oli nagu, on väiksem püst, siis oli nii hea, kui on T-särk, siis keegi ei näe midagi, oled nagu kergelt küürus. Ja siis, mis mind väga häiris, on ka see, et naistel on ka ju reproduktiivne süsteem, et ma mõtlesin, kui ma saan täisjääliseks, ma võtan rinnad maha, ma võtan nagu emaka välja, ma ei taha sellega tegemist teha. Aga ma kuidagi vist ei saanud päris täpselt aru, mis asi on hormonaalravi, et see oli veel nii võõras tol hetkel. Aga mingil hetkel ma mõtlesin küll, et see oligi seal juba, kui ma olin 16 saamas 17, et kui ma ühel hetkel olen täiskasvanu, nagu olen valmis kuidagi niisugune tunne oli, siis ma nagu muudan ära selle asja. Et siis oli küll, aga sellist niisugust kiirustatust ma ei tundnud või keegi ei surunud seda peale. Meie seltskond oli väike internetis, ma ei suhelnud nende välismaalastega näiteks. Et ma olin niisugusel natuke hoitud ajal läksin sellest läbi tegelikult. Kui palju sa oled praeguste võimalustega tuttav, et kas sulle tundub, et kui sa oleksid praegusel ajal selles samas situatsioonis, et kas see oleks võinud kuidagi sinu käekäiku teisiti mõjutada? Jah, ma tegelikult olen selle peale päris palju mõelnud ja see on hirmutav, et ma ei tea, mis oleks saanud. Võib-olla oleks läinud samamoodi, kunagi ei tea. Aga mida ma praegu näen, on ka suuresti läänemeedia, et ma ka palju jälgin, mis toimub Ameerikas, ka Lääne-Euroopas. Et see on selline teema, kus ei lasta noortel olla. Sest et noored ongi segaduses. See ongi aeg, millal segaduses olla ja pärast seda tuleb selgus mõnes mõttes, et sul hormoonid rahunevad maha, sa kasvad füüsiliselt nagu valmis küpseks, eks ole. Aga nüüd on niimoodi, et ma tunnen vähemalt selle põhjal, mis ma olen näinud, see on ka nii siis Ameerika kui Lääne-Euroopa meedia ja mingid intervjuud, kõik info, mis tuleb. Noortel ei lasta isegi seedida seda, ja ka päris mitmed lapsevanemad nagu ise lükkavad kaasa seda, et kui noor juba hakkab nagu näitama märke, et võib-olla ütleme siis räägime tüdrukute perspektiivist, et ta on poisilikum, tahab tegeleda poisilikumate aladega, mis jällegi on nagu küsimus, mis on siis poisilikud alad, eks ole. Aga ka võib-olla näeb füüsiliselt välja poisilikum ja käitub, et siis öeldakse, et ma arvan, et sa oled vales kehas, et tegelikult täiskasvanud ei tohiks üldse, ma arvan, neid sõnu peale lugeda, sest et lapsed ju kuulavad vanemaid inimesi. Et võib-olla ta on selles kohas, kus ta ei saa täpselt aru, et ta nagu alles otsib seda mugavust iseenda sees. Et ongi, et kõik tüdrukud ei pea olema pikkade juustega, et miks ei võiks olla tüdrukutel poisipea, nad võivad väga naiselikud olla või miks ei võiks tüdrukud tegeleda mingi spordiga ja olla väga musklis, et see ei pea olema mehelik. Aga kui juba keegi nagu hakkab niimoodi liigitama ja panema neid silte peale, siis ma arvan, et see on kahjustav ja ma paraku olen näinud, et seda tehakse. Kindlasti on ka vanemaid ka läänemaailmas, kes püüavad võimalikult pehmelt seda läbi suunata ja aidata oma last, aga mul on tunne, et ta tuleb päris jõuliselt peale. Aga Eestis ta ei ole veel päris nendesse kõrgustesse ikkagi jõudnud.
aga see, mis sa välja tood, tegelikult on väga silmakirjalik, sest ühelt poolt me just ütleme, et ei tohiks olla soostereotüüpe mingisuguseid, eks ju, et kodutööd ja kõik peaksid olema hästi jagatud naiste ja meeste vahel, eks ju, ja jagatud vanemlus ja nii edasi. Ja samas siis väikeste lastega, eks ju, või siis küpsemiseas noortega me väga varmalt paneme need soostereotüübid kohe sisse, eks ju, et kui sa ei vasta mingisugustele kindlatele stereotüüpidele, siis ergo sa oled vales kehas. Et see on tegelikult kuritegelik, kuivõrd kiiresti pannakse lapsed nagu sellele trajektoorile, millest me oleme ka siin varemalt rääkinud, eks ju, et nad võivad tegelikult teha selliseid sandistavaid elu muuta tagasipöördumatuid otsuseid varem, kui nad tohivad legaalselt teha endale tätoveeringu. Eks ju, või osta poest pudeli alkoholi või midagi, eks ju. Et tegelikult ühelt poolt see on väga, see on kuritegelik, eks ju, aga teiselt poolt siit me näeme, et väga kiiresti hakkab tulema ka see tagasilöök, sest et see hulk nüüd neid noori, kes on paar aastat vanemaks saanud ja näinud, kuidas see sandistamine neile mõjub, lähevad nende arstide juurde, küsivad, et miks sa lubasid mul seda teha, ilma et sa oleksid esitanud mitte ühtegi tõsist küsimust sellel teel, et kas tegelikult sul on piisava küpsus, et üldse aru saada, mis sinuga toimub, nagu sa isegi ütled, eks ju, et sul võis olla mingisugune kindel soov millestki vabaneda, eks ju, aga sa tegelikult ei tea, mis on hormonaalravi, eks ju, et mis see teeb inimese kehaga. Seda, et kõik sinu keharakud on tegelikult naise rakud, sinu selgroog on naise selgroog, kõik sinu luud, kõik nahk, et ei ole ainult, et naine iseenesest ei ole ainult rinnade reproduktiivsüsteem, vaid kõik inimese keharakud on naise keharakud ja seda ei saa muuta ühe operatsiooniga, seda ei saa tegelikult üldse muuta, eks ju, aga kes seda nagu tahab muuta, tegelikult aheldab ennast eluks ajaks selliste operatsioonide ahelasse hormonaalravi külge, millest ta ei saa surmani vabaneda, eks ju, sest siis ta jääb sinna kuskile vahepeal õhku rippuma. Et Inglismaal Tavistoki kliinik on ju, mis oli pikka aega see soosegaduse keskus, kuhu siis lapsed ja noored läksid oma sooviga ennast muuta, pandi kinni. Eks ju just ka väga paljuski toetudes nendele kaebustele, kus öelda, et lihtsalt kiirustati kogu protsess läbi, ilma et keegi oleks otsustavaid küsimusi küsinud või nagu edasi kaevanud, et kas seal on. Ja mis teine väga oluline aspekt oli seal see, et 97,5% nendest lastest ja noortest, kes siis pöördusid sinna kliinikusse, olid tegelikult diagnoositud mingisuguse vaimse tervise probleemiga. Et see on ka nagu praegusel ajal nii-öelda, see pinnas on nii soodne, sest kunagi varem pole olnud nii suurt vaimse tervise kahjustuste lainet noorte ja laste seas. Ja seda ei saa ravida mingisuguse sandistava lõikusega, eks ju, et need probleemid jäävad alles, autism jääb alles. 47% nendest lastest vist, kes pöördusid Tavistoki kliinikusse, olid autismi diagnoosiga. Ülejäänud võib-olla bipolaarsuse diagnoosidega või midagi sarnast, aga et ühesõnaga, et see aspekt on alati mainimata tegelikult, eks ju, kogu selles diskussioonis, et need lapsed on kas väga katkistest perekondadest, nagu sa välja tõid, või on neil mingisugune tõsine vaimse tervise probleem, millel on vaja abi ja ravi, eks ju. Aga me oleme rääkinud nüüd sellest natukene, kuidas see maailm välja nägi ja kuidas sa jõudsid etapiliselt sinna. Nüüd kindlasti vaatajatel on juba ammu küsimus, et aga kuidas sa siis välja tulid? Kas see oli lihtsalt see, et sul läks see teisme iga mööda või olid veel mingid abistavad tegurid? Nagu ma mainisin enne, siis näiteks nagu isa koha pealt, et mina oleks vajanud natuke sellise, natuke karmima käega isa. Et lihtsalt keegi, kes on nagu konkreetne otsustav, et on reeglid paigas. Ma olin hea laps selles suhtes. Võib-olla mu ema vaidleks vastu mingites kohtades, aga et ma ei teinud palju pahandusi. Aga ikkagi, et mingitel hetkedel. Ja ma arvan, et mis mind aitas, oligi see, et ma sain 17-aastaselt niisuguse kerge rusika lauale. Ma läksin Jaapanisse vahetusõpilaseks. Ja seal ei ole sellist asja, et ma ei soovi seelikut selga panna, palun mulle püksid. Et seal reeglid on reeglid. Et vahet ei ole, kuidas sa ennast tunned mõnes mõttes. Reeglid on reeglid. Ja mind veel pandi tüdrukute kooli ka. Et ma ei käinud isegi segakoolis. Ma olingi iga päev tüdrukutest ümbritsetud. Ma kandsin oma koolivormi, mis oli seelik. Ja ma pidin leppima, sest et ma olin selle valiku teinud, et ma lähen välismaale.
igapäevaselt, kui ma ei olnud koolis, siis ma kandsin ikkagi meeste riideid ja see läks nii kaugele, ma ostsin juba meeste aluspesu ka, et ma ikkagi nagu nii tugevalt tundsin ja kuidagi kõik see ikkagi mõjus, sest et ma mäletan hetki, kus ma ise märkasin, et ma juba räägin naiselikumalt, et mu hääletoon oli läinud natuke helgemaks ja käed võib-olla ka rääkides tegid žeste, mida võib-olla mehed ei kasutaks, et see oli mulle endale üllatuseks, see hullult mind ei häirinud tol hetkel, ma mõtlesin, las praegu olla. Ja kuidagi lihtsalt see arusaamine, et mulle tegelikult see koolivorm meeldib ja sa tegeled muude asjadega, sa ei tegele oma identiteediga kogu aeg. Sa ei tegele sellega, kas ma olen poiss või kas ma olen tüdruk, vaid sa tegeled sellega, kuidas ma saan võõras kultuuris hakkama, kas ma õpin keele ära. Meil on selline vastuolu, meil on selline probleem, kuidas ma selle lahendan. Et need asjad on juba nii palju sügavamad kui lihtsalt see, milline sa välja näed, et sul aju teeb kogu aeg seda tööd. Ja 17-aastane on päris noor, et mina ütleks, on ikkagi laps. Et mul läks kogu see maht ja jõud selle peale. Ma isegi ei mõelnud mingi hetk enam, kuidas ma ennast näen. Ja kui ma tulin Jaapanist tagasi, siis oli jälle teistpidi kerge kultuurishokk, et mingit asjadega harjud ära, nüüd tuled siia, pead uuesti harjuma, jälle läheb see rõhk sellele ja ühel hetkel avastad, et kuidagi ei mõtle enam sellele. Ja mis kindlasti ka mängis rolli oli see, et mul tegelikult tekkis üks meessoost sõber, kes oli väga lahke mu vastu. Ma olen väga tänulik talle, aga ta hakkas mulle meeldima ka ja siis ma saingi aru, et kui ma näen selline välja, ma olin juba selline, ma ei olnud isegi enam nii väga poisilik, ma olin kuidagi niuke vahepealne, et see see ei olnud niukene hoolitsetud välimus, niukene androgüüne modelli välimus, vaid ma olin niuke sorakas, ma ei oska öelda, sest ma ei osanud endaga midagi peale hakata. Ja kui ma siis mõtlesin, vaatasin peeglisse, mõtlen, aga talle ei peagi ju selline inimene meeldima, sest see ei ütle mitte midagi. Ja ma ei mõtle seda, et kõik peavad olema kogu aeg hoolitsetud, aga mul ikkagi oli, ma olin väga poisilik, aga samas kuidagi vahepealne, siis ma sain aru, et kui ma tahaks talle meeldida, siis ma peaksin ennast natuke kokku võtma. Ja see läks sinna kanti, et sellest ei tulnud midagi. Me olime ikkagi, ta oli väga lahke must, ta oli hea sõber. Aga siis ma saingi aru, et mulle meeldib tegelikult olla tüdrukulik. Aga näiteks ikkagi võib-olla see seksuaalsuse pool sellest ikkagi tasakaalustus vaikselt, et see ei tulnud kohe kaasa sellega, et ikka mingitel hetkedel, kui oli näiteks mingi palju mehelikum naisterahvas, siis mul tekkis huvi ta vastu. Aga see oligi, ma ütleks, need on mingid jäägid ja need ei olnud mitte see, et ma olin selline, vaid ma panin ennast uskuma, et ma olen selline, sest et need inimesed olid erilised, nad erinesid teistest ja ma ei tahtnud nende teiste moodi olla, sest et nemad ju jätsid mind võib-olla veidi välja või narrisid. Ma ei tahtnud see tavaline mass olla, ma tahtsingi olla natuke teistmoodi. Nii et ma ise veensin ennast. Aga ühel hetkel, kui sa saad aru, et sa ei pea ennast enam veenma, siis see vajub lihtsalt ära. Et tänaseks ma olen 27, mul ei ole kordagi olnud mingit tunnet, et mõni naisterahvas mulle jääb silma. Ikka keegi on väga võib-olla kena näeb välja, siis sa rõõmustad, et oi nii lahe, aga mitte romantiliselt. Nii et sellest lähtuvalt ma julgen ka öelda, et tegelikult ju ei olnud mingit seksuaalsuse anomaaliat, vaid oli lihtsalt noor, kes tahtis olla eriline, tahtis erineda, tahtis oma kohta leida. Ja need keskkonnategurid, mis siit välja tulevad, et kui näiteks homoseksuaalsuse uuringutel on see kaksikute uuring välja toonud, et homoseksuaalsus ei ole geneetiline, vaid on keskkonnategurid, mis seda põhjustavad, siis samamoodi me näeme, kuidas keskkonnavahetus sinu puhul mõjutas, et nii-öelda kuhu keskkonda sa satud, see mõjutas ja ka keskkonnavahetus mõjutas, et see on tegelikult väga julgustav ühest küljest. See on väga julgustav ja tegelikult see on ka väga huvitav, sellepärast et see inimene, kes üldse tõi selle vahe sisse keeles soo, siis sotsiaalse soo ja bioloogilise soo vahel, eks tema nimi oli Mõuni 50-ndatel Uus-Meremaal, kui ma ei eksi, on ta pärit. Et tema väitis just seda, eks ju, et sugu, et naine on põhimõtteliselt tema reproduktiivsüsteem, see, et ta saab lapsi genereerida, sünnitada ja neid imetada. Aga ülejäänud kõik on sotsiaalne konstruktsioon. Eks ju, et kui need 3 funktsiooni ära võtta naiselt, siis ülejäänu on kõik keskkond. Aga tegelikult on ju selle soosegadusega just see on keskkonnamõju, eks ju. Mitte just. Päris bioloogiline sugu, vaid see sotsiaalne konstruktsioon, see on keskkonnamõju.
et me näeme siin tegelikult kogu aeg sellist pea peale pööratud mõttemaailma, milles püütakse ühiskonda veenda, et see on tegelikult olnud algusest peale niimoodi. Ja ma arvan, et inimesed, kui praegu seda kuulavad ja ühelt poolt ju ka näevad enda ümber toimuvat ja seda, et üha rohkem ja jõulisemalt see ideoloogia tuleb sisse nii meedia kui popkultuuri kaudu. Kindlasti on paljud lapsevanemad mures, eks ju, et võib-olla ka ei ole oma elu läinud ideaalselt, eks ju, on lahutused ja asjad ja et oma lapsele ikkagi ju tahetakse anda turvatunnet, sageli pingutatakse üle, eks ju, sageli võib-olla ei saa ka aru, millest täpselt lapsel on puudust. Ja võib ju tunduda ka see, et need on tegelikult pealt näha nii väikesed asjad, mis tõukavad ühe lapse sellisele teele, eks ju, et lapsed on ju ka erineva tundlikkusega, on ju, mõni saab kergemini hakkama probleemidega, mõni saab vähem. Et eks see peamine mure on ikkagi, et kuidas seda last kaitsta sellel momendil, kus tal võib hakata tekkima selline enesehävituslik mõte. Ja üldse, et kuidas vanemana ühelt poolt seda muidugi ennetada, aga teiselt poolt ka kuidas siis vastata lapsele, kelle puhul on märgata mingisuguseid katsetusi vastassooga. Et kas sul siin koha peal on mingisuguseid mõtteid, kuidas vanemad saaksid oma lastega suhestuda ja mida neile öelda, kui hakkavad mingisugused soodüsfoorilised märgid ilmnema? Jah, see on väga keeruline, hästi isikuline probleem, see oleneb ju täiesti lastevanematest ja lastest. Et mul tuleb meelde üks seik, mida mu ema rääkis mulle ja ma arvan, mis on väga defineeriv. Kui ma olin seal oma sellises kõige sügavamas orus nii-öelda, siis eks ma vist nutsin oma toas, ma olin õnnetu ja mu ema tuli minu tuppa. Meil on üldse selline füüsiline lähedus, et niisugune kallistamine ja paitamine on normaalne, eks ta istus voodi peal, paitas mind. Ja ma olin talle öelnud, et emme, ma tahaks sulle nii väga midagi öelda, aga ma ei saa. Ja siis ta ütles see peale, ma tean, aga ma armastan sind ikkagi. Ja ma arvan, et see on nii defineeriv. Et ma mõistan, kui vanematel on raske sellega toime tulla, aga lõppkokkuvõttes armastus võidab kõik, et see laps peab teadma, et ta on armastatud. Ja mina olin väga armastatud laps. Et ma võin öelda küll seda, et võib-olla lapsepõlves ma ei olnud isaga nii lähedane, aga ma tean, et ta armastab mind. Ja nüüd täiskasvanuna ma näen seda paremini, aga ema ikkagi andis endast kõike, et mind tingimusteta armastada. Ja ma arvan, et see on nii oluline. Mitte ainult isegi lapse vanematele, vaid ka õpetajatele, sõpradele, sugulastele, et need noored on niigi katki. Et selline, ütleme, jõulised võib-olla peale lükkamised ei pruugi alati aidata, et nad vajavadki tingimusteta armastust, et nad teavad, et ükskõik mis nad on armastatud. See ei tähenda, et sellega peab nõustuma, et seda peab takka kiitma, kaasa aitama. Aga see on, ma ütleks, üks väga-väga oluline asi, sest et tihti peale, miks nad ju jõuavad sinna? Sest nad ei tunne ennast, ma arvan, armastatuna. Aga teine asi on ka see, et kindlasti on ka neid noori, kes vajaksidki, et keegi ütleks, et võta ennast kokku. Et sellisel juhul ongi, et noored ei taha kuulata tihti peale, mida vanemad ütlevad, kuigi nad austavad neid. Aga vanemad ju ei tea paremini kui nemad teavad kõige paremini. Ja ma mõtlen tagasi, kui keegi oleks mulle öelnud, Laura, see ei ole õige asi, et pane nüüd korralikult riidesse, ma kohe kindlasti oleks kuulanud, ma oleks protestimärgiks veel rohkem näinud sinna nurka, ma arvan. Et see ongi natuke teismelist olemus ja ega sa ei saa neid sundida, sest kui sa sunnid, võib juhtuda hoopis vastupidine. Aga mida saaks teha, lapse vanem eriti, ma arvan, oleks rääkida noorega, vähemalt sinna maaleda, et anna sellele aega. Ära tee praegu seda otsust. Et ma arvan, et ka 18-aastane on liiga noor, et seda otsust vastu võtta. Et hoolimata sellest, mis mu hinnang üldse näiteks soovahetuse osas on, siis ma arvan, et paljud on liiga noored, et 18 ei ole piisav vanus. Et ka siis ju inimene ei ole välja arenenud, on tehtud uuringuid, et inimene areneb alles välja, mis oli seal vahemikus 24 kuni 26, eks ole. Et kuidas siis teab 18-aastane, et kui ta on üks päev 17 ja järgmine päev 18, ta ei ole ju tegelikult nii palju targem või ei tunne ennast nii hästi. Aga just, et suunata neid vanemaid rahuga seda ütlema, et ma mõistan, et see on see, kuidas sa ennast praegu tunned, aga anna aega sellele. Et see kõik võiks olla rahu ja armastusega vastu võetud, sest et mida närvilisema ja niisuguse
rünnakuga sellele vastu minnakse, siis tihtipeale, eks see noor läheb kaitsepositsiooni ja siis ta sulgub veel rohkem endasse. Ja ma arvan, et paljud vanemad ongi, et neil on see nii suur hirm, et nad vaatavad, mõtlevad, mis ma teen? Ja siis tuleb liiga jõuline. Ja seda enam, et me ju teame, et see läheb enamasti üle. Eks ju, et kui anda see aeg, siis tegelikult läheb see üle. Ja just see, mis sa välja tood, et ühelt poolt armastus, teiselt poolt nagu ikkagi ka armastav resoluutsus, eks ju. Et see on ju ka armastuse osa, et sa tegelikult mingil hetkel ütled, et ma armastan sind nii palju, et ma ei taha, et sa teed endaga midagi sellist. Ja võib-olla ka see, et tegelikult ju praegu on see naise ja meeste rollid on ju järjest avarduvad, on ju, et see on ka omamoodi huvitav selle üle mõelda, et ajal, kus olid meeste ja naiste rollid olid väga rigiidsed, ei olnud sellist soosegadust, eks ju, aga praegu, kus tegelikult ju naine võib olla väga ka mehelik, ta võib olla karjääri teha, eks ju, nagu ka väga mehelikel ametitel ja nii edasi, siis praegu veel kuidagi nagu tahetakse ikkagi veel olla et praegu on nagu veel see küsimus, et tahaks nagu päris mees ka olla, eks ju, et sellest üksi, et ma saan naisena elada mehelikku elu, ei piisa, eks ju, et see on omamoodi huvitav aspekt. Aga ka vanematel on ju võimalik öelda, et sa ei saa ennast muuta tegelikult, eks ju, sa oled sündinud poisina, sa oled sündinud tüdrukuna. Kui vanemad on usklikud, saad öelda, Jumal on su selliseks loonud, eks ju, et seda muuta ei saa. Aga on väga palju erinevaid võimalusi. Kuidas olla poiss, kuidas olla tüdruk. Et sa oled poiss, ei tähenda, et sa pead mängima sõda, eks ju, et sa võid tegelikult lugeda ja olla... Kokata ja... Teha teisi asju, eks ju. See, et sa oled tüdruk, see ei tähenda, et sa pead käima roosas kleidis ja vaatama Meri Neitsi multikaid, eks ju, et sa võid hoopis huvituda loodusest, käia metsas, eks ju, mängida teistmoodi mänge. Et see ruum on ju praegu niivõrd palju suurem. Ja ma pistaksin siia vahele selle armastava resolutsiooni kohta, mis sa ütlesid, et seda sisuliselt ju riik tahab ära võtta ja osades riikides on ka võetud, et laps, et see vanema luba ei ole enam vajalik, et ta võibki oma sugu vahetada ilma vanema loata. Ja minu arust see on nagu väga katastroofiline, kui selline asi tõesti juhtub, sest siis ongi see, et vanemalt võetakse ära see võimalus oma last kaitsta ja kehtestada seda armastavat resolutsiooni, mis väljendub kas või selles, et ma ei luba sul on ju seda soovahetust teha, ma ei tea, enne kui sa oled teatud vanuses ja sa ise saad mõtelda ja otsustada. Et see on, ma arvan, väga oluline, mille vastu võidelda, et see seadus vastu ei võetaks Eestis. Just. Aga armastus on kõige alus. Ja armastus on kõige alus ja suur tänu sulle, Laura, siia saatesse tulemast ja oma mõtteid jagamast. Ja head vaatajad, täname ka teid. Ma usun, et teil oli sama huvitav kui meil Mariaga siin stuudios. Järgmine saade on taas 2 nädala pärast. Ütlen seda, mida alati, et kui teile see saade meeldis, siis jagage seda palun oma sotsiaalmeedias, pange ka pöial, sest selle kaudu see saade lihtsalt levib rohkemate inimesteni. Ja kes ei tea, siis saade on järelvaadatav TV7 arhiivist, meie YouTube'i kanalilt, aga samamoodi Elukultuuri Instituudi kodulehel ja YouTube'i kanalil. Järgmine saade on taas eetris 2 nädala pärast, seniks aga soovime siit omalt poolt teie kodudesse ja teie südamesse palju armastust ja palju Jumala õnnistust ning kohtumiseni. Kohtumiseni.